Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ia te Ia le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua ou filifilia le fuaiupu muamua o le mataupu e 7 o le Tusi o Eseta na faitauina e fai ma matua o le lauga. Faafofoga o le a ou toe faitauina. Ua o atu le tupu ma Amanu e taumamafa faatasi ma le masiofo o Eseta. O le manatu autu o le lauga mo i tatou i lenei taeao, o le laoai o talanoaga. O le laoai o talanoaga. O le laoai, o le laulau e lalaga i le launiu mo taumafataga ma faaaloaloga faa-Samoa. O lo o taoto ai se ata o le va nonofo faa-Samoa, o le alo mai, alo atu. Ae ina ua taunuu le talalelei i Samoa, peiseai ua lifi le taua o le laoai, ina ua fai ma mea e lufilufi ai le sakarameta o le faamanatuga o le feagaiga fou i le toto o Keriso. Peiseai lea ua avea lenei talisuaga ma autu o le ola o Samoa. O talanoaga, o tala, po o ni manatu ua noanoa faatasi, ua fusi faatasi i le faamoemoe o le soifua ma le ola. Fuaiupu ua fai ma matua e fesagai tagata ae faatonutonu le agaga o le Atua. E fesagai pule ae pule aoao le Atua. A o le tala na faitauina, e ese lava le laulau faa-Peresia lea e aumai e Asueru ma Hamanu, ese lava le laoai a Eseta, Moretekai ma le nuu o le Atua. O Asueru le tupu, o Hamanu le alii sili a Asueru, ma Eseta le masiofo na suitulaga ia Vasati, le masiofo muamua a le tupu. Lea o lo o taumamafa faatasi ma latou fusifusi ma noanoa ni manatu i le laoai. A o le tala o le tala ua lauiloa, aua e tau loa Hamanu, ia ona tatou manatua lea o le laau na fafau, na ia tautau ai lava. A o le mea tonu lava lea o lea e tapisa i le laoai. Ua fafau e Hamanu le ala e oti ai Moretekai ma le au sa Iuta, ona e fai mai Hamanu, e ese lava ia ituaiga tagata. Fai mai lava latou e le iloa lo latou Atua. A o lea foi e manino i le faitauga o lenei taeao, e le iloa po o fea o i ai le Atua. A o le auga lea o le laoai o talanoaga, o le talisuaga e iloa ai le agaga fegaoioiai o le Atua, e iloa ai le natura o le fetalai o le Atua, e tulaga ese ai le natura fai mea lelei o le Atua. E a Hamanu e fafau le oti, ae a Eseta e mafaufau, e noanoa ma fusifusi ni mea lelei. Ai o le mea lea e sao ai le faamatalaga foi lele, o le uta a le poto e fetalai. E a Hamanu e faanunumi, ae a le Atua e faamafolafola. Foliga mai, i le taumamafa faatasi, o lo o i ai le mana silisili ese o le Atua na te faaosofia manatu lelei e o faatasi ma lana amiotonu, e fusi mea lelei, fusi ma ni mea faalelelei, ona to lea o le pule o le agaga o le Atua. Ae iloagofie lava le agaga o le Atua e manumalo le lelei i le leaga. E manumalo le malamalama i le poliuli. E manumalo le ola i le oti. A o Eseta, e le i fia masiofo. E le i faaaogasese foi lana masiofo. Ae na ia ui i le masiofo ona o le amiotonu o le Atua e faaolaina ai le nuu o le Atua. Ua ia tapena faafefine toaga le taumamafa faatasi, ae faamapuepue lava le laoai e pae ma auli ai ni finagalo i tulaga faatupu faa-Asueru e silasila i le amiotonu a le Atua. Tulaga faa-Moretekai, e lagolago le mea e i ai le faaolataga. Tulaga faanuu o le Atua, o le laoai lava lo latou faasinomaga. A o tulaga faa-Hamani, se faailoga tagata, ese le amuamu, fiafia e fafau mea leaga. Samoa e, i lenei taeao segisegi, ua uma ona tapena e le Atua le laoai e fai ma taitaitama o le soifua i so o se faiva ua tofia ai, aemaise lau faigamalaga talu anamua. O Iesu Keriso i Lona toto paia na faamaligiina, na taualuga i Lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau. O le faaolataga lea. O le faaolataga e mapuna ai le amiotonu. O le amiotonu e to ai le soalaupule. O le soalaupule e noanoa ai ma fusifusi ai mea lelei, ae faamagalo ma toe sufi ai ni mea le lelei. Lea na toto e outou tuaa ma o tatou matua ina ua taunuu le talalelei i oulaufanua Samoa. Lea na mavae ai Malietoa i misionare, o le a tatanu i le eleele le tafaifa, ae aumai le Atua o le talalelei e fai ma ou tupu. O i na tapasa ai lou soifua auauna ma lou ola galue. O le tuualalo a le talalelei, se i toe vaai tasi ane lava Samoa po ua see ese lou sa mai le laoai lea. Po ua fau lava le laoai a le tagata ia e fafau ai ni mailei e tupu ai le fevaevaea'i ma saili ai le viiga o le tagata, ae faagalo le laoai na faasino mai i le amataga e manuia ai Samoa. Afai e mapeva lau folauga i lenei aso, toe mafaufau tasi po o sao le laoai o fai ma ou tapasa. O le maliu ma le toe soifua manumalo o Iesu Keriso, o le laoai o talanoaga na tapena mo Samoa ananafi, mo nei ma taeao e oo i le faavavau. Ia manuia feau o lenei aso, ona o Iesu. Amene.